Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Fin de chapitre, on va voir la suspension du contrat de travail يعني توقف عقد الشغل ما بين المشغل وما بين الأجير. L'article 32 تيقول لي أن le contrat est provisoirement suspendu يعني أن الكونترا ما بيني وما بين المشغل كتوقف مؤقتا pour dans ces conditions. أولا faire son service militaire يعني أن هذاك l'employé غيمشي أداء الخدمة العسكرية. ثانيا pendant l'absence du salarié pour maladie ou accident dû constaté par un médecin, c'est-à-dire أن هذاك l'employé غادي يتعرض لواحد la maladie ou bien واحد l'accident de travail, mais bien sûr pour que l'absence soit justifiée خاصو bien sûr il doit me fournir واحد certificat médical justifiant son absence et justifiant la suspension du contrat de travail اللي غتكون ما بيني وما بينو. Troisième point, pendant la période qui précède et suit l'accouchement dans les conditions prévues par les articles 154, 156 ci-dessus, يعني أن pendant يعني أن عندي واحد لا سالاري في لا سوسيتي et bien sûr وصلت la période d'accouchement يعني فترة الولادة bien sûr الكونترا اللي ما بيني وما بين هذيك لا سالاري il va être suspendu en attente أنها تسالي l'accouchement ديالها وترجع bien sûr le poste ديالها. Qu'est-ce qu'il nous dit l'article 154 et 156? On va voir. L'article 154 تيقول لي أن la salarié a le droit de suspendre le contrat de travail pendant une période commence 7 semaines avant la date présumée de l'accouchement et se termine 7 semaines après la date de celui-ci. يعني 14 semaines en total. يعني أن هذيك la salarié qui va partir en accouchement, il a le droit de bénéficier 7 semaines avant يعني قبل من l'accouchement كيكون عندها الحق في سبعة سيمانات et après la période d'accouchement يعني من بعد فترة الولادة تيكون عندها الحق في 7 سيمانات. Si un état pathologique attesté par un certificat médical comme résultant de la grossesse des couches rend nécessaire le prolongement de la période de suspension du contrat, le congé de maternité est augmenté de la durée de cet état pathologique sans pouvoir excéder 8 semaines avant la date présumée de l'accouchement et 14 semaines après la date de celui-ci. C'est-à-dire أن هذيك لا سالاري مثلا ملي غادي تخرج و il va faire l'accouchement ديالها غادي يكونوا عندها bien sûr تولي عندها un autre maladie grâce à cet accouchement. Donc هنا normalement هاد البيريود اللي كتكون عندها 7 semaines avant et 7 semaines après il va être prolongé. Il va être prolongé mais ما خاصنيش bien sûr dépasser 8 semaines قبل من l'accouchement ou 14 semaines après l'accouchement. Voilà, avant la date présumée de l'accouchement et 14 يعني 14 سيمانة من بعد la date ديال l'accouchement. Quand l'accouchement a lieu avant la date présumée, la période de suspension du contrat de travail pourra être prolongée jusqu'à ce que la salariée épuise les 14 semaines de suspension du contrat auquel il a le droit. قال لي هنا مني l'accouchement bien sûr كتوصل يعني a lieu avant يعني كتوصل قبل من لا دات يعني مثلا هي واخد 7 سيمانات مي bien sûr l'accouchement كانت avant. قال لي هنا لا بيريود دو سسبونسيون دي كونترا يعني فتره التوقف ديال هذيك الكونترا تقدر تزاد حتى كتسالي لي 14 سيمين ديالها يعني واخا كدير لاكوشمون ديالها قبل من هذيك لا بيريود bien sûr il doit terminer ou bien il a le droit de terminer les 14 semaines يعني قال لي jusqu'à l'épuisement ديال les 14 semaines de suspension du contrat auquel il a le droit. عندي l'article 155 تيقول لي أن la salariée en couche avant la date présumée doit avertir l'employeur par lettre recommandée avant avec accusé de réception du motif de son absence et de la date à laquelle il entend reprendre son travail. C'est-à-dire أن هذيك السيدة اللي كانت في l'accouchement il a bien sûr ولدت avant la date اللي كانت شعر بها l'employeur bien sûr خاصها تعاود تشعرو bien sûr ها هي قال لي avant la date يعني أنه ولدت قبل la date présumée il doit
avertir يعني خاصها تشعر l'employeur ديالها par lettre recommandée avec accusé de réception بالmotif ديال l'absence يعني بسبب الغياب ديالها اللي هو l'accouchement et bien sûr la date à laquelle il entend يعني يعني التوقيت اللي غادي تبدا فيه تعاود تاخذ فيه العمل ديالها يعني la date à laquelle il entend reprendre son travail. Donc فهمنا هو ان السيده ملي كتوضع قبل من لا دات بريزومي اللي كانت شعره بها لومبلويور il doit avertir يعني خاصها تعاود تشعر لومبلويور بواحد ليتر ريكوموندي فيها لو موتيف ديال لابسونس اللي هو لاكوشمون اي فيها لا دات اللي غادي تبدا فيها او بيان غتعاود تستأنف فيها العمل ديالها. L'article 156 تيقول لي en vue d'enlever bien en vue d'élever son enfant la mère salariée peut s'abstenir de reprendre son emploi à l'expiration du délai de 7 semaines suivant l'accouchement, éventuellement de 14 semaines, à condition d'en aviser son employeur 15 jours au plus tard avant le terme de la période de congé de maternité. C'est-à-dire, هو أن هذيك لا سالاري باش تربي ولدها يعني أنها تقدر ما تستأنفش العمل ديالها. هاي قال لي peut s'abstenir de reprendre son emploi à l'expiration du délai de 7 semaines suivant. احنا عارفين أن légalement هو 7 semaines avant l'accouchement et 7 semaines après l'accouchement. Mais قال لي أنا أنها باش تربي ولدها يعني قال لي pour élever son enfant il peut il peut il peut la mère peut s'abstenir يعني تقدر ما تستأنفش son emploi à l'expiration du délai de 7 semaines après l'accouchement suivant l'accouchement éventuellement de 14 semaines à condition d'en aviser son employeur يعني خاصها تشعر l'employeur 15 jours au plus tard avant le terme de la période يعني قبل ما تسالي لو كونطرا ou bien قبل ما تسالي هذيك لا période ديال سميتو ديال 7 semaines après l'accouchement bien sûr elle doit aviser يعني تشعر l'employeur ديالها comme quoi انها ما غاديش تستأنف العمل ديالها حتى تسالي les 14 semaines après l'accouchement voilà avant le terme de la période de congé de maternité. Dans ce cas la suspension du contrat ne peut excéder 90 jours يعني في هذه الحالة هذه يعني توقف عقد الشغل ما خصوش يتجاوز في جميع الأحوال 90 يوم. En vue d'élever son enfant, la mère salariée peut, en accord avec son employeur, bénéficier d'un congé non payé d'une année. يعني أنها تقدر comment dirais-je أنها تستفد من واحد العام ديال لو كونجي non payé من حقها légalement selon l'article 156 أنها تستفد من واحد العام comme congé non payé je dis non payé يعني ما غتخلصش فيه باش تربي فيه bien sûr الولد ديالها. La mère salariée réintègre son poste يعني كتعاود ترجع لو بوست ديالها à l'expiration de la période de suspension visée في الفقرة الثانية يعني visée au premier et deuxième alinéé du présent article et il bénéficie alors des avantages qu'il avait acquis avant la suspension de son contrat. C'est-à-dire أنا السيدة مني كتوضع ou bien مني كتولد وكتسالي هذيك لا période ديال 7 semaines avant ou 7 semaines après prolongée 14 semaines après l'accouchement ولا بغات تزيد بيان سور واحد العام اللي تيكون نون بيي من بعد راه كتستأنف العمل ديالها وكتبقى تستافد من جميع لي زافونتاج اللي كانوا عندها قبل من لاكوشمون ديالها او بوندون بيان سور توقف هذيك عقد الشغل اللي ما بينها وما بين لومبلويور. غنرجعو عاوتاني لارتيكل 32 كنا شفنا باردون في لارتيكل 32 شفنا الحاله الاولى اللي هي سيرفيس ميليتير ابري سيرفيس ميليتير شفنا لابسونس بور مالادي شفنا بوندون لاكوشمون اللي شفنا فيها لارتيكل 154 و 156. دابا غنمشيو نشوفو نيميرو 4 de l'article 32 pendant la période d'incapacité temporaire du salarié résultant d'un accident de travail ou d'une maladie professionnelle. يعني ان عقد الشغل كيتوقف مؤقتا مني هذاك لو سالاري كيولي عنده واحد العجز مؤقت يعني دار مثلا واحد لاكسيدون الله يحفظ واللي عنده واحد العجز مؤقت باش انه يواصل الوظيفه ديالو في الشركه. هنا بيان سور عقد الشغل كيتوقف مؤقتا ما بين لومبلويور وما بين لومبلويي pendant les périodes d'absence du salarié prévues par les articles 274 soit 275 277 c'est-tu يعني كاينين واحد لي بيريود دابسونس ليغال اكوردي بار يعني اكوردي
légalement le salarié اللي يقدر يتغير فيهم le salarié bien sûr ou bien sûr غادي يتخلص فيهم. دونك نشوفوا لي زارتيكل 274 275 277 اش يقولوا لنا. 274 تيقول لي le salarié bénéficie de permission d'absence en cas d'événements familiaux. La durée de ces absences est la suivante. يعني ان الاجير يمكن يستافد من واحد تغيب عن العمل يعني في حد المناسبات العائليه اللي تيكونوا غادي نشوفوهم دابا. اولا لو مارياج. دونك لو مارياج دو سالاري، لو سالاري كيستافد من واحد لا ديغري ديال 4 جور، يعني ملي كيتزوج لو سالاري كيستافد من 4 ايام ديال العطله. d'un enfant du salarié ou d'un enfant issu d'un précédent mariage du conjoint du salarié 2 jours. يعني مني كيتزوج ولده ولا كيتزوج ولده من مرته الاولى مثلا كيستافد من واحد لو كونجي ديال 2 جور. دونك عرفنا المارياج ديالو هو والمارياج ديال ولده شحال كيستافد. المارياج ديالو هو 4 جور، ديال ولده ou bien ديال مرته الاولى ولد مرته الاولى كيستافد bien sûr من 2 جور. Le décès d'un conjoint, d'un enfant, un petit enfant, un ascendant du salarié ou d'un enfant issu d'un précédent mariage du conjoint du salarié 3 jours. يعني مني كيتوفى الزوج ديالو والولد ديالو ولا ولد ولده مثلا ولا ولده من المرته الاولى كيستافد bien sûr من 3 jours. D'un frère, d'une sœur du salarié, d'un frère ou d'une sœur du conjoint de celui-ci ou d'un ascendant du conjoint 2 jours. مني كيتوفى ملي كيتوفى الاخ ديالو ولا الاخت ديالو او بيان دان فخير دون سور ولا ولد الاخت ديالو ولا ولد الاخ ديالو، هنا بيان سور كيتستافد من واحد العطله ديال 2 جور، يعني ابسونس دو 2 جور. كاينين دوطخ ابسونس اللي هما لا سيركونسيزيون، يعني الختانه مثلا الختانه ديال ولدو كيستافد من 2 جور. اوبيراسيون chirurgicale du conjoint ou d'un enfant à charge، مثلا مرته دارت عمليه جراحيه ولا ولدو دار عمليه جراحيه بيان سور يستافد من واحد لو روبو ديال 2 جور. L'article 275 يقول لي le salarié bénéficie d'une permission d'absence pour passer un examen, effectuer un stage sportif national ou participer à une compétition internationale ou nationale officielle. يعني ان الاجير من حقه التغيب باش يدوز شي اكزامان، يعني عنده واحد الامتحان في لا فاكولتي يقدر يمشي يطلب لا بيرميسيون اكريت من عند لومبلويور ويخرج ويمشي بيان سور باش يدوز ليكزامان ديالو مي افيك لاكور ديال لومبلويور. يقدر يدوز ان ستاج سبورتيف، يعني دورات تكوينيه رياضيه وطنيه او بيان ا دي كومبيتيسيون انترناسيونال او ناسيونال اوفيسيال. عندنا l'article 277 كيقول لي les employeurs doivent accorder à leurs salariés membres des conseils communaux des permissions d'absence pour assister aux assemblées générales des conseils et aux réunions des commissions qui en relèvent s'ils sont membres. يعني ان المشغلين يقدروا يعطيو، يعني دواف خاصهم ماشي يقدروا بيان سيغ خاصهم يعطيو لي سالاري ديالهم اللي تيكونوا اعضاء في المجالس الجماعيه، كيعطيهم بيان سور دي بيرميسيون، يعني كيعطيهم كيأكورديو لهم باش يتغيبوا باش يحضروا بيان سور لي زاسامبلي جينيرال، يعني الجمع العام اللي كيكون في المجالس العموميه يحضروا بيان سور لهذوك لي كوميسيون ويحضروا بيان سور لهذوك لي زاسامبلي اللي تيكونوا بيان سور اعضاء فيهم. دونك il doit justifier comme quoi انه عضو في هذوك المجالس الجماعيه، sauf accord contraire l'absence prévue à la pardon l'absence prévue à l'alinéa ci-dessus n'est pas payée. يعني ان هذاك لو سالاريي اللي غادي يتغيب باش يمشي يحضر لاسامبلي جينيرال، يعني الجمع العام اللي كيكون في المجالس الجماعيه، راه بيان سور ما غاديش يتخلص في ذاك لو جور اللي غادي يتغيب فيه. Toujours avec l'article 32 قال لي هنا في 6e point pendant la durée de la grève، يعني حق الشغل سيغمون كيتوقف ملي كيكون الاضراب في الشركه مثلا لي سالاري ديالهم، لي سالاري ديال الشركه دايرين واحد الاضراب على لو سالير با دوغمونطاسيون مثلا، دونك هنا لو كونطرا كتوقف. Et pendant la fermeture provisoire de l'entreprise intervenue légalement، يعني لا سوسيتي مثلا دارت واحد سيساسيون طومبورير لاكتيفيتي ديالها، يعني وقفات لاكتيفيتي ديالها طومبوريرمون. هنا بيان سور كيكون
عقد الشغل ما بين l'employeur وما بين l'employé متوقف مؤقتا dans l'attente ou bien en attendant أن الشركة تعاود ترجع l'activité ديالها. Toutefois, nonobstant, alors les dispositions prévues c'est-dessus, le contrat de travail à durée déterminée prend fin à sa date d'échéance. يعني أن عقد الشغل المحدد المدة كيسالي بيان سور المدة اللي كيسالي ديالها. مثلا كان عقد الشغل ما بينه وما بين لومبلويور عام، راه كيتسالي هذيك بوندون هذيك لا بيريود ديال 12 موا، بيان سور كتسالي الكونترا ديالي ما بين لومبلويور. سوا بيان سور غادي نجدد هذيك الكونترا، سوا غادي ندوز ان اوتر كونترا سي دي اي. دونك هنا ça dépend le besoin de la société ou le besoin de l'employeur لهذاك لو salarié.